Para muhibbin rahimakumullah, الحكمة الثامنة والسبعون من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه وأسراره. Hikmah yang ke-78 dari Al-Hikam, berkata pengarang Imam Ahmad bin Athaillah Sakandari rahimahullah, بسطك كي لا يبقيك مع القبض، وقبضك كي لا يتركك مع البسط، وأخرجك منهما كي لا تكون لشيء دونه. Yang artinya, Allah Subhanahu wa Ta'ala melapangkan hati engkau, menggembirakan hati engkau, agar tidak Ia tinggalkan engkau beserta kesempitan. Dan Allah sempitkan engkau, Allah resahkan engkau, agar tidak Ia tinggalkan engkau serta kelapangan. Dan Allah keluarkan engkau dari keduanya, kegembiraan, kesedihan, agar tidak adalah engkau bagi sesuatu selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itulah terjemah hikmah yang ke-78. Jadi, فالأحوال ثلاثة، البسط والقبض للسالكين وأهل البداية من العارفين، والاعتدال لأهل النهاية من العارفين. Bermula keadaan yang disebutkan pengarang tadi ada tiga keadaan. Yang pertama, keadaan lapangnya hati. Keadaan di mana hati ini lapang, hati kita ini gembira, hati kita ini berbunga-bunga. Yang kedua, keadaan di mana hati kita ini rasa sempit, di mana hati kita ini rasa sedih, di mana hati kita rasa sumpek. Nah, dua keadaan ini untuk orang-orang salikin dan orang-orang yang pemula daripada kaum arifin. Sedangkan keadaan yang ketiga disebut keadaan i'tidal, keadaan yang normal. Tidak ada sedih, tidak ada gembira, tidak ada berbunga, tidak ada sumpek. Itu untuk orang-orang yang di puncak makam kaum arifin. Nah, para muhibbin rahimakumullah. البسط، فالبسط إما بسبب وإما بغير سبب. Lapangnya hati, berbunga-bunganya hati, ada kalanya dengan sebab, ada kalanya tanpa sebab. Kadang-kadang hati kita ini senang, lapang, ada sebabnya. Kadang-kadang hati kita bisa jua lapang, hati kita rasa senang, padahal kada apa-apa sebabnya. Kada kita ketahui sebabnya apa, kada tahu jua, cuma hati kenapa asa senang, asa berbunga-bunga. Nah, itu kadang-kadang bisa terjadi. أما أسبابه ثلاثة, adapun sebabnya itu lapang hati, sebab-sebabnya berbunga-bunga hati ada tiga. Pertama, زيادة في الطاعة, bertambah pada ketaatan. Kita pada hari ini misalnya mampu melaksanakan suatu ibadah yang berat. Maka selesai kita melaksanakan itu, tentu hati kita senang. Contohnya, orang yang puasa. Nah, puasa menahan lapar, haus. Begitu tiba waktu buka puasa, tentu hati kita senang, hati kita lapang. Nah, itu kelapangan hati itu sebabnya kita selesai melaksanakan taat. Orang berihram, sekian hari menjalani ihram, tidak boleh memakai pakaian yang mengurung badan, tidak boleh berwangi-wangian, tidak boleh itu, tidak boleh ini. Begitu sudah tahallul, tentu hati kita berbunga-bunga, tentu hati kita senang. Nah, ini namanya kesenangan hati itu disebabkan selesainya berbuat ketaatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من سرته حسنته وساءته سيئته فهو مؤمن." Orang yang gembira hatinya karena perbuatan taatnya dan risau hatinya karena perbuatan dosanya, maka itulah orang yang beriman. Orang beriman itu pasti lapang, senang hati sesudah melakukan taat. Orang yang beriman selalu susah, gelisah, takut sesudah melakukan dosa. Itu tanda orang yang beriman. Nah, jadi pertama, sebabnya lapang hati, sebabnya berbunga-bunga hati adalah tambahan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. إذا جاءك البسط من هذا السبب فالعبودية تقتضي أن ترى المنة والفضل والتوفيق من الله تعالى. Apabila datang kepada engkau kegembiraan dari ini sebab, tuntung melaksanakan taat, kita gembira. Nah, selesai melaksanakan ibadah yang berat, kita gembira. Nah, sifat kehambaan yang ada pada diri kita menuntut kita pada waktu gembira sebab bertambahnya taat tadi, menuntutlah kehambaan itu bahwa engkau lihat itu anugerah, taufik, pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mesti macam itu. Kalau kita selesai berbuat taat, selesai berbuat ibadat, kita gembira hati, maka kita saksikan pertolongan Allah kepada kita. Kita saksikanlah taufik Allah kepada kita sehingga kita bisa menyelesaikan ibadah itu. Nah, kenapa sebabnya kita disuruh memandang anugerah Allah, taufik Allah, agar tidak timbul ujub di dalam diri kita, agar tidak timbul keakuan di dalam diri kita itu. Jadi itu namanya adalah adab orang yang waktu gembira hatinya karena bertambah taat ibadat tadi. Ingatlah nikmat taufik hidayah dari Allah. أو زيادة في الدنيا, atau bertambah pada dunia. Bertambah pada dunia. Nah, kita melakukan usaha-usaha, bisnis-bisnis atau apa, lalu kita dapat keuntungan dunia. Timbullah kegembiraan hati. Timbullah kesenangan hati kita karena bertambah dunia. Nah, ini namanya kegembiraan hati disebabkan bertambahnya nikmat duniawi. Nah, apabila kita mengalami yang demikian, kita banyak dapat keuntungan-keuntungan duniawi sehingga kita gembira, sehingga kita berbunga-bunga. فالعبودية تقتضي, maka sifat kehambaan kita ini menuntut أن تشكر الله, bahwa engkau bersyukur kepada Allah. Bersyukur kepada Allah. Dapat duit banyak, dapat keuntungan ini banyak, hati gembira. Nah, di waktu kita gembira hati itu, kehambaan kita ini menuntut untuk bersyukur kepada Allah. Kayak apa cara bersyukurnya itu? بصرفها إلى طاعة الله, dengan menggunakan pertambahan dunia itu untuk ibadah taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jadi begitu kita dapat keuntungan dunia, hati kita berbunga-bunga, hati kita gembira, kita syukur kepada Allah, dan sudah ada rancangan niat, ini keuntungan untuk ini sekian, untuk ini sekian, untuk ini sekian, semuaan untuk kepentingan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu adabnya orang yang gembira hati, lapang hati karena keuntungan duniawi. Wa tahdzara amma batana min afatiha wa ghawailiha, dan waspada dari sesuatu yang tersembunyi dari penyakit-penyakit dunia dan tipu daya dunia. Nah, jadi orang nang gembira tadi karena pertambahan dunia ada dua, tiga tugasnya, adabnya sesuai dengan kehambaannya. Pertama, bersyukur kepada Allah, menggunakan pertambahan nikmat dunia itu untuk taat kepada Allah. Dan yang ketiga, hati-hati, waspada. Jangan-jangan ini dunia mencelakakanku. Jangan-jangan ini dunia membawaku kepada lalai terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bila mana kita dapat nikmat dunia, gembira, lalu beradab dengan demikian, maka itu namanya kita beradab di dalam kelapangan hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au madhun nas alaika, atau pujian manusia atas engkau. Ini sebab nang ketiga. Orang-orang memuji kita. Nah, orang-orang menyanjung kita, hati kita gembira. Itu manusiawi. Manusiawi. Dipuji, disanjung, lalu kita gembira. Ini ngarannya kegembiraan disebabkan pujian orang kepada dirinya. Nah, fal ubudiyah taqtadi an takhafallah ay yuzhira aibaka linnas fayamqutuka aqrabun nas ilaik. Maka di saat kita gembira karena pujian manusia, di saat itu kehambaan kita menuntut agar kita takut kepada Allah. Takut apa? Takut Allah nampakkan cacat diri engkau kepada manusia. Takut Allah nampakkan aib engkau kepada manusia. Maka menghina akan engkau, membenci akan engkau orang yang paling dekat kepada engkau. Nah, jadi silahkan gembira dipuji orang, tapi di saat itu ada takut kepada Allah. Kalau-kalau aib kita dibuka Allah di tengah-tengah manusia. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Wa amma bi ghairi sababin fal ubudiyah taqtadi an la tuktsiras su'al min Allah wa an la tuksiral kalam ma'an nas. Adapun dengan tiada sebab, hati kenapa gembira, hati kenapa berbunga-bunga, padahal kada ada sebab. Apa ada sebabnya? Taat biasa aja. Dunia kada bertambah, biasa aja jua. Orang memuji kada ada jua, tapi hati kenapa rasa nyaman, hati rasa lapang. Nah, di saat itu kehambaan kita menuntut untuk tidak banyak minta-minta kepada Allah, untuk tidak banyak berbicara beserta manusia. Kan biasa kalau orang nang lapang hati itu biasa lantih, oh, cuak-cuak ke situ kamarinya, hatinya gembira. Kalau orang nang banyak pikiran tuh maungut, masih babunyi ranai biasanya. Nah, itu sudah manusiawi. Nah, di waktu kita gembira hati, lapang hati, nah kada usah cuap-cuap nitu, biasa aja. Nah, biasa. Jangan banyak bicara dengan orang, jangan banyak minta-minta kepada Allah. Nah, lakukan seperti halnya biasa. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, itulah keadaan pertama yang dilalui oleh orang yang salikin, oleh orang yang berjalan di jalan Allah, oleh orang-orang yang pemula dari kaum arifin. Mereka seperti demikian bila mana merasakan kegembiraan hati mereka tadi. Nah, ini setiap hari pasti ada. Ngarannya pun hal, keadaan. Wa ammal qabdu, adapun sempit hati, sumpak, risau, imma bisababin wa imma bighairi sabab. Kadang-kadang kanapakah hati rasa kada karuan. Nah, itu bisa ada sebabnya, bisa kada katahuan sebabnya. Padahal kadada dicela urang kadada, kahilangan harta kadada, kahilangan apa kadada, tapi kanapa hati ini rasa kada nyaman, rasa gelisah. Nah, itu bisa terjadi. Amma asbabuhu salasah, adapun sebabnya sempit hati, adapun sebab-sebabnya kerisauan hati ada tiga. Zambun ahdastahu. Pertama, dosa yang kau lakukan. Dosa yang kau lakukan. Karena jar Nabi tadi, orang beriman itu bila berbuat dosa, imbahnya tuh sedih. Itu orang beriman. Bila imbah berbuat dosa, pasti sedih. Nah, jadi kenapa hati ini sedih? Hati ini rasa sumpak. Barangkali sebabnya satu, ada dosa yang diperbuat. Nah, ada dosa yang dilakukan. Fal ubudiyah taqtadi an tatuba ila Allah Ta'ala wa tatlubar ridha wal halal mimman tazlimuh. Maka kehambaan itu menuntut bahwa engkau tubat kepada Allah dan meminta ridha dan halal dari orang yang kamu zalim akan dia. Kalau kita ini susah hati, kalau kita ini gelisah hati, tahu sebabnya karena ada dosa yang dilakukan, segeralah tubat. Itu kehambaan kita menuntut demikian. Segera tubat kepada Allah. Kalau menzalim orang, cepatlah minta halal kepada orang itu. Au dunya zahabat au naqasat minka. Atau hati sumpak, hati sedih, hati risau itu disebabkan dunia yang hilang atau berkurang dari engkau. Bisa jua imbah ditipu urang, imbah kehilangan, imbah dapat musibah, lalu hati kita sumpak, lalu hati kita kada nyaman. Nah, ini kada nyamannya hati disebabkan kehilangan dunia atau kekurangan dunia. Fal ubudiyah taqtadi an tardha bi qada'illahi ta'ala wa tahtasiba. Maka kehambaan diri engkau itu menuntut bahwa engkau ridha dengan ketetapan Allah dan engkau mengharapkan pahala daripada Allah. Nah, di waktu hati kita sedih karena kehilangan dunia atau karena kurangnya dunia, di saat kita sedih itu kita dituntut untuk ridha kepada ketetapan Allah dan menunggu pahala daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu untuk mengatasi kesusahan hati disebabkan hilangnya atau kurangnya daripada dunia. Au zalimun yu'dzika fi nafsik au irdik. Sebab yang ketiga, sumpak sakitnya hati, risaunya hati itu karena ada orang zalim yang menyakiti diri engkau atau pribadi engkau. Nah, kita disakiti orang zalim, kita dihina oleh orang, kita difitnah oleh orang, lalu kita sedih. Sedih. Nah, di saat sedih itu, kehambaan kita menuntut an tasbira wa tahtamila wa tastaslima ilallahi ta'ala, menuntut sabar dan sandang, sandang dan serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ada orang zalim memfitnah kita, kada usah ke polisi, mencemarkan nama baik kada perlu. Pang ada misal difitnah orang ini, ini mengaduakan ke polisi pencemaran nama baik, itu kada perlu, kada ada untungnya. Nah, kalau kita mencari akhirat, kecuali untuk kejayaan dunia, nah itu terserah aja lagi. Kalau untuk akhirat mengadu ke polisi karena kita difitnah orang, itu kada ada untungnya. Sabarlah, sabar, sandang, serahkan kepada Allah. Nah, itu paling baik. Dan tindakan Allah lebih cepat dari tindakan polisi. Nah, polisi kena perlu saksi, mana saksinya? Nah, berapa hari maurus mencari saksi segala macam. Allah Ta'ala kuntan langsung. Di saat kita melapor, saat itu diterima. Dan kada perlu ada saksi kalau kita dizalim atau dianiaya orang. Nah. Jadi apabila kita sakit hati, sumpak hati karena ada yang memfitnah kita, ada yang mengganggu kehormatan kita, nah, sabar. Kada usah dilawan artinya. Kada usah dilawan. Bila malawan tu berusia labihan, kita jadi orang zalim. Malawan tu kalau kalabihan lawanannya. Nah, baik amun kawa pas dan sulit kawa pas itu. Kada kawa diketahui pas kadanya. Nah, kalaunya itu labihan, kita jadi dua kali dosa. Kita jadi dua kali sakit. Pertama sakit dizalim urang, nang kedua kita sakit dapat dosa karena labihan membalas. Nah, jadi apabila kita sakit hati karena diganggu urang diri kita, kehormatan kita, maka sabarlah dan sandang. Nah, sandang aja. Serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laporkan kepada Allah, "Ya Allah yang Maha Tahu, yang Maha Mengetahui, hamba telah diganggu oleh pulan bin pulan. Untuk selanjutnya hamba serahkan kepada Engkau urusan ini." Cukup. Allah akan menindak sesuai dengan ketentuan dan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi keadaan gembira hati disebut dalam istilah orang tasawuf itu ngarannya basat. Nah, hati yang sempit risau disebut dalam istilah tasawuf ngarannya kabat. Nah, basat satu keadaan yang memerlukan adab. Kabat satu keadaan yang memerlukan adab jua. Nah, jadi bagaimana kita mengatur diri kita supaya jangan lepas dari adab walaupun dalam keadaan basat atau dalam keadaan kabat itu. Dalam keadaan gembira hati, kada tergelincir dari jalan. Dalam hati yang susah, hati yang sakit, kada tergelincir dari jalan. Semua jalan kita berjalan di atas adab yang diajarkan Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, orang-orang salikin, orang-orang yang pemula dari arifin, itu selalu silih berganti datang. Kadang-kadang hatinya ada gembira, kadang-kadang sedih, kadang-kadang gembira, kadang-kadang sedih. Nah, itu selalu berganti. Nah, oleh karena itu diperlukan adab. Kalau gembira, mesti macam ini hati kita. Kalau susah, gelisah, mesti macam ini hati kita. Supaya kedua-duanya membawa kepada martabat kita yang lebih tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gembira hati jadi pahala, susah hati jadi pahala. Nah, bila kita melaksanakan aturan-aturan, adab-adab yang diajarkan ini. والاعتدال هو لأهل النهاية من العارفين لأهل مقام الجمع وجمع الجمع. Sedangkan makam keadaan i'tidal. Nah, orang ini kada tahu di kabat, kada tahu di basat. Inya kada tahu di gembira, kada tahu di sakit hati orang ini. Nah, ini keadaan orang-orang yang sudah di puncak ma'rifat. Orang-orang yang sudah berada di makam jama dan jam'ul jama, وسيأتي بيانه, dan selagi akan datang keterangannya itu. ثم قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري في الحكمة التاسعة والسبعين والحكمة الثمانين. Kemudian pengarang Hikam, Imam Ahmad bin Athaillah, menyebutkan dalam hikmah yang ke-39 dan yang ke-80, العارفون إذا بسطوا أخواف منهم إذا قبضوا، ولا يقف على حدود الأدب في البسط إلا قليل. Lanjutannya dari hikmah yang ke-78, yang ke-78, sambungannya ke-79, orang-orang yang arif, orang-orang yang arif tingkatan pertama, mereka itu lebih takut kalau berada di waktu kelapangan hati dibanding keadaan mereka sakit hati. Nah, orang-orang arif itu mereka kalau hatinya senang, mereka lebih takut itu ketimbang hati mereka susah, hati mereka sedih. Kenapa sebabnya? Karena tidak bisa berhenti di batas-batas adab dalam keadaan gembira itu kecuali sedikit orang. Orang yang bisa berjalan lurus di dalam hati yang gembira itu cuma sedikit. Kebanyakannya orang yang datang kegembiraan-kegembiraan itu tergelincir daripada jalan yang benar. Orang yang datang nikmat harta biasanya lupa diri menggunakan harta. Orang yang dipuji orang biasanya takabur dengan pujian-pujian itu. Orang yang menyelesaikan ibadah yang sulit biasanya ujub dengan dirinya. Nah, sedikit sekali orang yang dalam gembira itu bisa lurus. Nah, sedangkan orang yang dalam keadaan sakit hati banyak yang lurus. Dulu kada pernah berzikir, sakit hati banyak zikir. Nah, itu banyak manusia. Lagi senang, lagi kaya, jarang ada memegang Al-Quran, jarang ambil tasbih. Nah, sudah duit kada tapi ada lagi, hutang banyak, Quran kada lapas di tangan, tasbih nang di gulu baandak sama sekali. Nah, jadi orang-orang yang arifin, yang pemula itu, mereka lebih senang dalam keadaan sakit hati daripada gembira hati. Karena gembira hati itu seringkali membuat mereka tergelincir daripada adab, daripada tata cara yang baik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hikmah yang ke-80. Kenapa sebabnya demikian tadi? Al-bastu ta'khudun nafsu minhu hazzaha biwujudil farah wal qabdu la hazza lin nafsi fihi. Kenapa orang arif tadi mereka lebih suka sakit hati, lebih suka sumpah daripada hati yang berbunga-bunga? Alasannya sulit menjaga adab di waktu lapang. Yang kedua, alasannya waktu lapang itu sesuai dengan nafsu. Sesuai dengan nafsu. Sedangkan waktu sakit, waktu susah itu bertentangan dengan nafsu. Nah, melakukan hal-hal yang bertentangan dengan nafsu itu merupakan ibadah yang tersendiri, merupakan ibadah yang tersendiri melawan nafsu itu. Nah, dua sebab itulah orang-orang yang berada pada makam ma'rifat yang pemula, mereka itu menyukai keadaan-keadaan yang sedih, keadaan-keadaan yang susah, agar mereka bisa lurus di jalan yang benar, agar mereka bisa berjalan di atas adab yang benar. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Selanjutnya hikmah yang ke-81.